Centre communautaire ONG PRODEV Niger. Almadrasatu Bay'atul Ridwan. Madrasa no kaŋ go no-din Kongo kwaara ra. Madrasa wane a koy ga du gaakasinay lokkol jinay yaŋ. Fooley kaŋ yaŋ ra no lokkol izey ga ngey wane lokkol jinay daŋ, kaye yaŋ, bikki yaŋ nda hay kulu kaŋ ga ci goy jinay kaŋ yaŋ lokkol izey ga hin ga goy nda ngey wane caw fondey, i ma kay ga boori fondi ra. Gaakasinay wane mo, a koy ga te kungiya kaŋ goono ga kande i se gaakasinay kaŋ se i ga ne ONG Reprodev Niger, kamba nda care kambe ra, nda Rotary Club International, nda Pakistan wakiilitaray fu beero kaŋ go iri Niger laabo ra nda goray, ngey no na gaakasinay wane wo yeeti ga daŋ Almadrasatu Bay'atul Ridwan a lokkol izey goray ra. Gaakasinay wane, iri ma fongandi araŋ se i wane yeeti ga nooyaŋo buco fondi ra, i na faati sintin no ga batu bambata wane wo feeri. Faatiya banda, Almadrasatu Bay'atul Ridwan, a wane lokkol izey, ngey no i no fondo i ma Alkuraana alkaarima caw alsilaama jama timmanta me nda a me marganta jine. لا يسمن ولا يغني من جوع. Waato ga, Kongo kwaara koyo kaŋ ga ci Umar Musa, a na sanno za gaayawey fonda kaayaŋ Kongo kwaara nda gaakasinay bambata wane wo kaŋ i kande ngey se, gaakasinay mo kaŋ ka nangu kaŋ a gonda muraadu, a ka mo nga wane alwaato ra. Iri wane kwaarayzey, araŋ di mate kaŋ zankey hunkuna adamayze ya ba munaficitaray no go boro adamayze bine ra, a ga fatta. Araŋ di haya kaŋ i go ga ceeci iri ma te ne, hunkuna zankey. Iri bumbey kaŋ dottijey kaŋ say fo bumbey wallahi iri te day bay. Yaadin ga adamey ma te soola ga anniya, iri ma kookari, Irkoy m'iri gaakasinay. Araŋ di mo, sohõ ay ga iri yawey kaŋ ka, ay goono ga araŋ barka nda kaayaŋ. Araŋ ma fondo kookaro mo kaŋ araŋ mo, araŋ na araŋ anniya daŋ ga ka ga di iri. Araŋ di haŋ kaŋ ra iri go, iri goono ga kookari, da boro go ga kookari, boro si ba kala gaakasinay ko. Araŋ anniya, araŋ ka ga iri gaakasinay mo, alhamdulillahi, a kaani iri se. Wallahi, iri ga saabu. Iri ga saabu, iri gonda anniya mo, mate kaŋ cine araŋ mo, araŋ ka ga di iri gonda anniya, wo kaŋ to, wo kaŋ mana to, iri ga a tooyaŋ hane batu, iri m'i tutay ga ka ga daŋ cawo ra. Da boro mana caw, ni manti fuutaray. Hunkuna, alhamdulillahi, iri saabu. Iri saabu, wallahi, alhamdulillahi, a kaani se. Irkoy Taala mo, kaŋ kande araŋ, Irkoy ma yanda araŋ fu baani nda alaafiya. Irkoy ma iri gaakasay. Assalaamu alaykum. A wane jine funa kaŋ ga ci meero, a wakiilo nga mo na sanno sambu. Sanno kaŋ a te ra, a na nga fondo goyyaŋ nda nga saabu bambata toonandi ONG Reprodev Niger, nda Rotary Club International, nda Pakistan wakiilitaray fu beero kaŋ go iri Niger laabo ra nda goray, nda gaakasinay wane wo kaŋ i yeeti ga daŋ ngey wane kwaara wane wo, a wane madrasa goray ra. A jawaabo kaŋ a toonandi al'umma do, ONG Reprodev Niger a jine funa, Alamoktar Garba Ilo, nga no na a sanno fassara iri se Zarma ciine ga sanda ya ga cine. A ne nga wo chargé d'affaires no commune 3 maire do, mairie do. Affaires scolaires, sanda commune 3 mairie do. Nga no ga haggoy nda lokkol nda cawandiyaŋ nda hay kulu kaŋ ga hima nda lokkol do haray. Nga ti maire maa ga, maire na nga samba, nga ma ka Buci albarkanto do, ga bora kulu fondo goy. Maire go ga saabu. A ne, wo-ne cine no mairie ga ba, wo-ne cine no mairey ga ba, wo-ne cine no conseillers ga ba. A ne nga go ga deedandi te, Irkoy ma zankey gaakasinay ga tonton. Nga go ga maîtrey fondo goy, i ma si farga. Hala day wo-ne cine go ga te, ambassadeur, son excellence ambassadeur du Pakistan, kaŋ mana ngey nango guna, a moora guna, a mana kaŋ guna fayanka daŋ kaŋ franco-arabe no, da Rotary Club président wo da membrey kaŋ yaŋ go ne, kaŋ suuban ga ka hala Kongu, ga yadda kaŋ zankey ga ba gaakasinay. A ne, wallahi, maire go ga araŋ fondo goy. Maire go ga kuluuje, amma kaŋ Irkoy te a muraadey ba hunkuna, nga n'a samba. A ne, deeda beeri nda me kala day nga go ga saabu borey se, nga go ga faati daŋ, bato ma sintin baani, a ma ban baani. Rotary Club International, a wakiilo, nga mo na sanno sambu. Sanno kaŋ a te ra, a na fongandiyaŋ te borey se dumiyaŋo kaŋ ngey goono ga Almadrasatu Bay'atul Ridwan ngey goono ga te a se, kaŋ gaakasina, insha Allahu sabirina, ngey goono ga konda nda jina. Wo-din fonda ra, a wane jawaabo kaŋ a toonandi al'umma do, Almuktar Garba Ilu, ONG Reprodev Niger jine funa, nga no na sanno fassara Zarma ciine ga sanda ya ga cine. Da Rotary Club wo koba se. A ne hunkuna nga sinda sanni boobo kala bine kaanay. Zama nga mana bay hala kookaro cine go neewo. Zama ngey Rotary Club Morenga, nga hinne ga ti sata kaŋ go no Angalay ma ga kwaaro ra. Ngey suuban ngey goyo ra, ngey ma goy boobo te Niger ra, hala waani-waani lokkolo do haray. Nga ti kaŋ Son Excellence Ambassadeur du Pakistan, a cine ngey se, a ne wallahi lokkol fo go day kaŋ ga ba gaayaŋ. Ngey kula nda care, ngey bira, ngey na care guna. Freddy kaŋ go ne banda, nga mo ye ga ne ngey se kookaro din nga ga kwaay daŋ ga te da himma, nga no kande iri ne hunkuna. A ne lalle kay, wallahi bora kulu na sanni boobo te. Amma wo kaŋ ga zankey lakkal candi nd'a, a ne nga si ka zanka alborayzey di sanda i ga ba ga dira no. Ga no i ne a se, hã'a, sanno kaani no i go ga ma. Nga te a ne to, mate kaŋ iri ga nga ci nd'a, zankey wo si cawyaŋ ye banda. Zanka baabey wo, meetarey ga mate kaŋ araŋ doona ga te. Day koy ciya no ay go ga koy lokkol, si goro ga ne a ma taasa ɲun jina. Meetaro go ga a batu. Da i na kar, ma ne haŋ kaŋ se meetaro na kar. Sohõ zankey kwaasu gumo, way kwaasey ba kwaara ra. Iri ga fahamandi kaŋ araŋ ma meetarey gaayaŋo, nga no ga naŋ boro ma te cawko beeri. Nga ti kaŋ président ne, cawyaŋo din, nga wane lakkal ye ga guna, da zankey waani wo kaŋ se i ga ne mathématique nda science, nga no ga naŋ bora ma hin ga tuuri ɲa, ga wa ka tuuri ɲa ga. Araŋ bay wa wo alman ga no i ga a ka. Hunkuna wa tuuri ɲa ga no i go ga a ka. To, a ne bayra din, nga no ga boro no nd'a. Lalle mo kala da boro na caw science ra. A ne, da araŋ kookaro go ga boori, araŋ ga ye ga di ngey ne, manti ngey beeja me ne. Nga sanno si ku, ambassadeur ga sanno jira kubandi, nga ga fondo goy bora kulu se, nga ga fondo goy ambassadeur se da Freddy, kaŋ naŋ kookaro wo kay jine ngey ma ga, da iri bumbo kaŋ ti ONG borey da ustaazey da kwaara bora kulu. Wassalaamu alaykum. Pakistan laabo wakiilitaray fu beero kaŋ go iri Niger laabo ra da goray a jine funa kaŋ se i ga ne ambassadeur Ahmed Ali Siroyey, nga mo na sanno sambu. Sanno kaŋ a te ra, a na nga fondo goyyaŋ da nga saabu bambata toonandi Kongo kwaara al'umma timanta me da a me marganta do, da kookaro da himma kaŋ i daŋ ga fatta ga ngey kubayni Kongo kwaara ra. Wo-din banda, a na sanka sambu Kongo kwaara borey se kaŋ care gaakasinay fondey, insha Allahu, sohõ no ngey ga i jeeri ga kayandi a ma boori. Pakistan laabu wakiilitaray fu beero kaŋ go iri Niger laabo ra da goray, da Kongo kwaara da care gama ra, da iri Niger laabu zulmanta me nda nga me. A wane jawaabo, nga ne ya kaŋ i fassara iri se Zarma ciine ga sanda ya ga cine. Day a kala dangayyaŋ. Zama day mana lakkal ay se ba haŋ kaŋ ay go ci. Wo kaŋ a banda hinne way wa wasay se. A ne da Irkoy ba, da Irkoy ba, da gaham baani go no, Pakistan laabo ma ga, clinique sintina, loktor kwaara sintina kaŋ i ga te Niger ne, Kongo no i ga te. Araŋ bay kaŋ deeda ban. Excellence, Irkoy ma ni no aloomar. Président Rotary Club, alhamdulillahi. A deeda ra a ne, nga si sanno baabandi gumo, zama boro jinay na sanno kulu ci. Amma nga na sanka sambu kaŋ handu kulu kaŋ bu, enseignantey, teachers, nga ga ti teachers, nga g'i salairey sambu en charge. Da Irkoy ba, i maayey no nga go ga batu, hunkuna i n'i maayey no. Da Irkoy ba, Excellence, you will get the names. Shukran. Maayey no iri ne a se, a ne handu kulu kaŋ bu nga g'i no alhakku nga hina wane. Ihinkanta, a ne nga deede, a na boroyaŋ samba ne kaŋ ka ga di nango. ONG Muslim Hand. I ma tonton haro ga, mate kaŋ ni ci nd'a. Forage wo ne, a ga boori bora kaŋ na te, iri ma fondo goy. Iri na ci za jina, Belgique boro fo no na te. A ne amma a si wasa. Zanka 200, forage folloŋ. Nga ti kaŋ a ne da Irkoy ba, nga na sanka sambu, hala nga ga ye ga ka hino, forage hinkanta ga ye ga to kwaara. Ihinzanta, a ne iri ma kay ga lokkolo di mate kaŋ ni ci nd'a. Lokkol ga ti laabu. Laabu kulu si tun da manti lokkol no a sintin nd'a. Parents d'élèves ma meetarey ga, zankey ma ma ngey boŋ doori. Lokkolo, iri ma saajaw. Nga se no nga go ga kookaro kulu te nda borey kulu kaŋ go ga kookari, kaŋ ga naŋ ne ma kay, lokkolo ma kay Nizer ra, iri laabo ma du ga zaada. A ne ifo se? Alsilaamatara, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a ci, kala a na tira zumandi, Irkoy na tira zumandi wo-din maa ga, kaŋ Ikra. A ne borey ma koy bayray ceeci, i ma gurjay ga bayray ceeci. Nga ti le savoir. A ne nga ga ŋwaaray zankey, wa ye ga continuer, wa ye ga tonton araŋ ceeco ga, iri ma bayra ceeci nangu kulu kaŋ a go. Wo-din no kande iri hunkuna. A ne Almustafa kaŋ jin ga salaŋ na sanno din te. Yaadin ga bayray ceeciyaŋo, a si kayna, Irkoy ma iri gaakasinay a boŋ. A ne, borey kaŋ ga fondo goy ra, lalle ay na bora kulu fondo goy. Nga ga ye ga tonton polisey kaŋ ma go ga iri gaddi ne, kwaay dankey, da télé da radio borey kaŋ n'iri gana ka, da chauffeurey, da borey kulu kaŋ na ngey gona ga to ne, wallahi nga go saabu bora kulu se da kubayniyaŋo, Irkoy m'i bana. Nga ta ne hala nga ga ban, nga ga ŋwaaray, wo-ne ma si te nga gaakasinay bananta. Nga go ga fongu ne ga cin da zaari. Kongu kwaara kulu, nga mana ne lokkolo hinne. Nga ti kaŋ a ne, da Irkoy ba dispensaire beero, boro wo ka kayandi neewo. Nga no ga haggoy da Pakistan laabo ma ga hay kulu kaŋ ti loktor kwaara safaray. A ne da Irkoy ba nga na alhaku dake a boŋ. Hala ne ga koy kayna kiliniko din nga ma te kwaaro wo ma ga, Kongu laabo kulu ma ga. Wassalaamu alaykum. Lokkol wane kaŋ se i ga ne Almadrasatu Bay'atul Ridwan, a wane cawandikwa kaŋ ga ci ekolo jine funa, nga mo na sanno sambu. Sanno kaŋ a te ra, a na fongandiyaŋ te, kaŋ hunkuna zaaro a manci kala ngey se bine kaanay bambata zaari no. A na nga fondo goyyaŋ da nga saabu bambata toonandi mo satey, kungiyey kaŋ yaŋ goono ga kande ngey se kambe gaakasinay. Sanda mate kaŋ cine Almadrasatu Bay'atul Ridwan a wane jine funa Sheikh Ibrahim Mikayil a n'iri fahamandi nd'a. Warahmatullahi wabarakatuhu. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أولا، السيد أحمد علي السيرويه، سفير جمهورية باكستان الشقيقة، السيد البلدية الدائرة الثالثة محمد سيدو، السيد المختار غرب إيلو، رئيس منظمة بروديف نيجر، السيد مستشار يعقوب إسحاق، السيد الشيخ البلدي عمر موسى، السيد فريدي، نرحب بالسيد السفير في قرية كونغو. فها نحن في منظمة غير حكومية في بروديف نيجر، مركز المجتمع في قرية كونغو، وهي من أقدم القرى في الدائرة الثالثة لمدينة نيامي، عاصمة النيجر، فهي على بعد 15 كيلومتر من العاصمة. فنحن واقفون أمام منظمة غير حكومية ريبروديف نيجر، مركز المجتمع في مساحة 10,000 متر مربع، مسجد وبير يقوم عليه منظمة ريبروديف نيجر. أسسنا هذا المركز لأجل اليتامى، ثم وسعنا إلى أبعد من ذلك في هذه المساحة الكبيرة. نرجو تعاونكم ومساعدتكم لاستكمال مهمات هذه المركز المبارك. لنا 40 طالبا يتامى وأكثر من 400 طالب والطلابة. نرجو مساعدتكم في أساسية الدراسة، الكلمة والدفاتر والكراسي، وتكميل ترميم المسجد، ومحتاجين إلى خزانة ماء وحمامات وفصول وحديقة للزراعة ومستشفى وأعمال اليدوي والسكن للطلاب. ولا ننسى بجهود الذي يقوم بالسيد السفير من تعيين الأربعة المعلمين لهذا المركز. وكذلك أيضا لا ننسى بجهود الأخ الفاضل إسحاق عبد الله الذي قام لنا الكتب الدراسية من القرآن والكتب والحديثة والأدعية. ولا ننسى بجهود الذي قدمتم لهذا المسجد ولا زلتم تقومونها. جئتم من بعيد ولا تطيل عليكم. نترك معكم رئيس منظمة ريبروديف نيجر والشيخ البلدي لتكميل باقي الملاحظات. نشكر السيد السفير ورئيس منظمة والرئيس البلدية وكل من حضر هذا الاجتماع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kala day wo kaŋ go no batamo kaŋ ra iri go, wo kaŋ cira go kaŋ go ga kay da goyey wo, amma nga no ga ti Reprodef Niger, a jine funa nga no ga ti Almuktar Garba Ilu. Iri ga saabu a se. Yaadin ga nga no go ga kay da goyey wo da gaakasinay da zurgu windey, i go ga di iri se. Yaadin mo no koyne, iri ga saabu jama me a me marganta kaŋ ka se, Irkoy subhanahu wa taala ma di iri kulu se. Kala day wo kaŋ iri ci kaŋ iri ga bukaata ga koy, zama zankey jama ga hanse ga ba gumo. Yaadin ga manti cawo ko no. Iri ga ba gaakasina haŋ kaŋ ga deeji nda kambe goyyaŋ, haŋ kaŋ ga naŋ zankey cawo bumbo ma te. Gaakasinay wane kaŋ ONG Reprodev Niger kamba da care kambe ra da Rotary Club International da Pakistan wakiilitaray fu beero kaŋ go iri Niger laabo ra da goray, i ye te ga daŋ Kongo madrasa beero kaŋ se i ga ne Almadrasatu Bay'atul Ridwan goray ra, lokkolizey i wane hayray do haray kambo. I wane bine kaana da i farhã da i wane kukuyaŋo, i mana tugu ba kayna sanda yaaga cine. A hino da a gaabo ra, a na Ibrahim wo ka taray iri se. Zama hay kulu kaŋ ga ti sababu, iri ga ne kaŋ nga no ga ti a sababo neewo. Iri go ga saabu a se, iri go ga Irkoy Taala saabu, iri go ga saabu mo bumbo se. Iri go ga ye ga saabu mo koyne Almuktar Garba Ilu kaŋ ga ti ONG wo jine funa, zama nga no ga ti daliilo koyne, daliili hinkanta kaŋ na borey wo margu neewo. Iri go ga ye ga saabu mo koyne, ambassadeur kaŋ ga ti Ahmad Ali, iri go ga a saabu da a wane jama kulu. Iri go ga saabu meero da maygaro da alsilaama kulu kaŋ margu ne, iri go ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala kaŋ kand'ey ne, Irkoy Taala ma ye nd'ey fu baani nda alaafiya. Iri go ga saabu zama iri zankey hinkuna, iri ga ne alhamdulillah. Alhamdulillah, hinkuna baaba boobo go no kaŋ da i n'i kayandi jama wo ra, ga ne i ma alhamdu caw, wallahi a si caw. Yaadin ga hinkuna Irkoy Taala hinne iri go ga saabu, iri go ga Irkoy Taala saabu, Irkoy Taala ma beera tonton. Irkoy ma laabo cina, Irkoy ma laabo izey cina, Irkoy boro kulu kaŋ gonda anniya gomni wane iri laabo se, iri Nizer laabo se, da alsilaamataray kulu marganta se, Irkoy ma bora gaakasinay. Boro kulu kaŋ gonda anniya laalo iri laabo se, da alsilaamataray bumbo se, Irkoy ma anniya laala ye ta cire. Iri ga ne kaŋ lokkolizey baabey ma ga, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaakasinay wane kaŋ i koy ga ye te ga daŋ Kongo, a wane madrasa kaŋ se i ga ne Almadrasatu Bay'atul Ridwan lokkolizey goray ra. Gaakasinay neeya kaŋ a te beeray, a te kukuyaŋ bambata haŋ kaŋ ga ci kwaara borey se. Fondo follonka ra, iri ma araŋ fongandi. Almadrasatu Bay'atul Ridwan, i mana koy ka gorandi kala annasaara jiiri 2009 noodin Kongo kwaara ra. Zanka wayborayze da alborayze kaŋ yaŋ goono ga caw almadrasa wane wo ra, a ga koy ga ba zanka 400 kaŋ yaŋ goono ga caw a ra. Kookaray da tangamay kaŋ yaŋ Sheikh Ibrahim Mikail, a goono ga te ga du ga zanka wane yaŋ gaay g'i cawandi g'i beerandi, i ma du ga du beeray guuso ga du ga ngey boŋ nafa kaŋ ga iri laabo cina suba. A fondi ra Rotary Club International, i na saabuyaŋ tira yeeti ga daŋ Sheikh Ibrahim Mikaila a kambe ra. Way din banda, i ye ga zuga ga tonton kaŋ, insha Allahu saabirina, ngey gaakasina, ngey goono ga konda a se da jina, da diyaŋo kaŋ ngey goono ga te i se, lokkol wane, madrasa wane, a wane ce-dirawo, a ma koy da jina fonda hanno ra, mate kaŋ cine no a ga hima nd'a.